Azul n lɛid, aɣ-d-tefk asefru n lɛid. Azul a Yasmin. Azul fell-awen, azul fell-ak a Farid, ad k-iniɣ ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid akk wid i ɣ-d-yettwalin lawan-a si rebɛa tɣemmar n ddunit, wid i iḥemmlen ad smeḥsen i yisefra-inu. Ncallah yal aseggas ad ken-d-yettawi bxir wa ɛla xir. Ncallah yal aseggas nekk ad wen-d-ttawiɣ amaynut, ad yili di lxaṭer-nwen. Yecreq yiṭij yeflali, d ass n lferḥ ay atmaten. Yeḍsa-d wul ɣas yeqber si nnhati, ttxil-wat ttut lemḥayen. Yendef lǧerḥ yettru yiẓri, mi d-nemmekti wid ɛzizen. Wid nfureq bla lebɣi, neɣ wid icedhent wallen. Lɛid yiwwas ad iɛeddi, acḥal tcebḥem ma tecmumḥem. Lɣaci deg iberdan d tirni, teddun la temɣafaren. Ɛussen yakk tiwwura-nni, temlal tasa d yirfiqen. Yefreḥ uɛessas-agi s iɛeggalen mi d-nnejmaɛen. Yefreḥ uɛessas-agi s iɛeggalen mi d-nnejmaɛen. Tebḍa-yaɣ ddunit ur nettsetḥi, tekfa fell-aɣ d iɣriben. Ass-a nuɣal-d anda d-nefruri, d leɛwacer ad nesɛeddi yid-wen a wid nḥemmel. Teẓram acḥal i ken-nettcedhi, ulamma beɛdit ɣef wallen. Teẓram acḥal i ken-nettcedhi, ulamma beɛdit ɣef wallen. Lehna d talwit i wen-nettmenni, lɛid tamerbuḥt ay ilelliyen. Lehna d talwit i wen-nettmenni, lɛid tamerbuḥt ay ilelliyen. A wen-iniɣ i tikkelt nniḍen, ṣaḥa lɛid-nwen. Ncallah ad yili usefru i d-nniɣ akka di lxaṭer-nwen. Ad s-iniɣ akk wid i ɣ-d-ttwalin neɣ wid i yi-ttabaɛen, wid i yi-xeddmen l'encouragement, tanemmirt-nwen. Aql-i dima xeddmeɣ-awen-d amaynut. Ad s-iniɣ i Mass Farid, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen. Akk l'atelier n Mass Saɛid Li akked Madame Aɛrab ɣef teksiwt ay icebḥen s waṭas. Acku yal tameṭṭut taqbaylit, ɣas ulamma deg wass n lɛid, yecbeḥ mi ara tles ayen yesɛan aẓar ɣer wayen i d-tekker. Ad s-iniɣ daɣen Ikram Accessoire, tanemmirt-im ɣef wayen i d-txedmeḍ akka, yecbeḥ s waṭas. Ihi lɛid-nwen d tamerbuḥt. Akk iɣriben-nneɣ, wid yemmuten, ad ten-irḥem Rebbi, wid yettidiren yid-neɣ, ncallah lehna d talwit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt.